Utambulisho wa jamii za Afrika hutokana na desturi za mila na utamaduni wao unaoweka wazi taswira kamili ya tabia na matendo yao ya kila siku. Mila hizi hutofautisha jamii moja hadi kwa nyingine. Kuna aina mbalimbali ya mila na desturi zinazohifadhiwa na jamii mbalimbali kama vile harusi, matanga, tohara na mila mtu anaposinikwa kuongoza ukoo wa watu fulani. Nchini Kenya, licha ya kutawaliwa na Waingereza kwa zaidi ya miaka 40 na kuwa na makabila zaidi ya 45, taifa hili limeendelea kuwa mfano bora wa kudumisha, kulinda na kuenzi mila zake. Kenya imesifika kwa kuonyesha mshikamano wa kitamaduni na kuwa kivutio kwa mataifa mengine yanayotafuta njia za kuhifadhi urithi wao wa jadi. Katika mkoa wa Magharibi mwa Kenya, jamii ya Waluhya imetawala na imekuwa mfano bora wa kuhifadhi na kudumisha mila zao. Miongoni mwa jamii hii, ukoo wa Abashu kutoka jamii ya Kabras unajulikana kuendeleza mila na desturi za kipekee, hasa katika mchakato wa kumchagua na kumtawaza anayetafuta uongozi wa jamii. Katika jamii ya Bashu, iwapo watu zaidi ya mmoja wamejitokeza kuwania nafasi ya uongozi, wazee wa ukoo hukutana na kuweka vigezo maalum vitakavyotumika kuchambua sifa za wagombea hao. Vigezo hivyo huweza kujumuisha uadilifu wa mtu, mchango wake katika jamii, uwezo wa kuleta umoja, hekima na uwezo wa kusuluhisha migogoro. Tunafanya consultation kwa kuwa watu wanaweza kuwa watatu, wanne, watano, lakini tunaona ni nani alikuja mbele yetu. Kwanza ndio hiyo, kwa sababu kuna mtu anaweza anzia tu mahali pengine na hajawahi kuwa na sisi atuulize, "Ninataka hii." Na pili, tukishaangalia tumeona hawa watu wote wako, lakini kwa sababu kura inataka mtu mmoja, tutakaa hawa wazee na tuamue ya kwamba kwa wakati fulani tungependa fulani atuongoze, na mwingine angojee wakati utakuja tena, akipata nafasi pia tunamwekea mkono kama nafasi iko pia. Uno no mwana wefu. Bulunji uno wakhureba ari arenyanga ekura. Mani eshialo shikhwamwiyanira. Balia batukhawo bakhola bariena, bayambakhana. Kenako naka. Lakini abandu balanyolekha bakhole barie? Bakhwelesie tsikura. Nawekelea mtu mkono kwa sababu kwanza kama umekaa kikao ya hao watu kama Abashu, vile sisi tumechaguliwa kulingana na uchaguzi ule tulifanya, na tuko na watu wale tumechaguliwa kufanya kazi ama kuongoza Abashu. Kwa hivyo, baada ya kuwa tumekaa na tukaangalia, wako wengi wamesimama, lakini baada ya kukaa kuangalia, tunataka tuende na mtu mmoja yule alikuja mbele yetu akaomba, angependa kukuwa kiongozi, atuongoze katika hafla hii ya uongozi wa mwaka huu. Namwekea kwa sababu tumefanya consultation, tumekaa wazee, tumezungumza kutoka Chibolo, Chisambo na Ngoche, nyumba tatu za Bashu. Baada ya kuelewana ya kwamba tuwekee Nelson Shirungu, na ndio huyu amekuja kwa leo. Tunataka namwekea mkono leo kumaliza shughuli hiyo, na yeye sasa abaki kuendelea na kufanya kampeni yake akitafuta kiti cha Malava. Emukachi yenyekho omundu, lola mukhaye nyameno. Iwapo mtu yeyote atapinga maamuzi ya wazee baada ya kiongozi kutangazwa rasmi, jamii humchukulia mtu huyo kuwa mwenye dharau kwa wazee na kwa mila za jamii. Hali hii huweza kumletea laana na kifo kinaweza tokea kwa anayekaidi na kwenda kando na maamuzi ya wazee. Omundu warula eyi, alala khukhabanga amafumo kaliana kano niko kabasakhulu bakhola barie, bachendanga ninako bari, nuwenya obwami, lasima okhole orie, okhabe nende chingufu. Nolasinjira, olarula muno nokhola orie, nokhaba, ne wundu wosi uba nali nende amakhuwa mabi khuiwe, akhabe tsa muchinjira chichie. Lakini waba nende amabi khuye, mafumo kalia ako niye shina, isilaha sisio silakhola nini, silakhwetsanga. Kakhwituyekho kakhole kali, kakalushe. Nikakhwituyekho kakhole kali, kakalushe. Omwene anyole shina, etsishida. Fwesi khwakheyamana bari tsinzu tsitaru, khwakheyamana bari khubere shindu shilala. Khureresia Shirunji ekura. Ne khutsie khumukhabire erwanyi mutsinzu tsindi. Asi nikhurula muno, namanyanga endi buli omundu alakhola arie, alatsia khumukhabira, alaba omundu mass messenger, nomba alaba omundu wuwe okhutsia khumukhabira shina? Khuwulira amalayi kaliyo, khumulererakho. Nikhuwulira amabi kaliyo, obushiamu buli khandi khukhola khuri? Khaba lekha akhabe, sikhulamupinga ta. Lakini kali munyola, nomba kanalole, eyo omwene akalolere imberi. Mwendatenzi na Omo, marejeo ni ngamani. Jamii ni nguzo muhimu kwa mwanadamu yeyote. Hata katika ulimwengu wa kisasa, jamii bado zina nafasi muhimu katika kulea, kuongoza na kusaidia maendeleo ya watu wake. Kupitia mila na desturi zao, jamii huleta uwiano, mshikamano na maadili mema. Kiongozi anayechaguliwa hupokelewa rasmi kwa kupewa vifaa vya jadi kama ishara ya mamlaka, na hupewa mafunzo ya uongozi kwa mujibu wa mila ili aweze kutumikia watu wake vilivyo. Ilabushi yobwami nakhwetsanga yino. Ilabushi yobwami nende khwelesiye, nenyanga okhole oriena, unawiri, okhole orie? Okhole oriena, uongoze. Bie bwabira obundi. Bie bwabira obundi. Baada ya kiongozi huyu kutawazwa usiku wa manane, mchana huandaliwa sherehe ambapo atawasilishwa rasmi kwa watu ili kuungwa mkono na jamii kwa jumla. Sherehe hii hufanyika kwa utaratibu wa kipekee bila mbwembwe nyingi, kwani kwa mujibu wa mila, sharti sherehe iwe imekamilika kufikia saa 6 mchana. Okhurula saa yino, omwana wesi wubele naye asinjila khubana balia, basikale bataru balia, omwibusi wuwe, omwibusi wuwe atsia amukaye. Khwakhekhala khuli bekhale, bakhabisia bali shilunji, nomundu awundi asubuhi, natsia khubolera awundi ari, "Tawe, ewe sinjila." Lwa betsa balomba amayemboro kabalombile kano, bekhalamo, ne bawumia bari omundu mwene oyo. Manya musakhulu wawumia ulia, yamala afwe, siamala tsisuku ta. Kabele kario nimbana. Aliyeteuliwa kuwakilisha jamii katika uongozi husalamia na kuwashukuru waliofika kushuhudia kutawazwa kwake. Wananchi na wafuasi wake hukaribishwa kutoa ushauri na maoni kwa kiongozi huyo mpya. Nenya khubukula nafasi hii kupongeza watu wote, hasa sana ofisi ya Bashu kwa kunipa hii nafasi kuenda kurepresent hii watu, niende kwa watu ya Malava na niombe kura. Nasema asante. Na mimi vile mmeniomba, nimekubali maombi yenu, na kuanzia sasa saa hii nitaondoka niende nje kutafuta kura kwa watu wengine wa Malava. Mulanziyamira endule erwanyi? Mulanziyamira endule erwanyi? Beyamire basutekho emikhono. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ya transparent and accountability. Uchunguza sana. Alafu nekombanga eni Mwami Shirunji nanyole nafasi atsie mashinani, si ndio? Yes. Ata abe ubele tsano, nanyolekho omusakhulu, esinjilekho omusakhulu uli. Oyo, pana ewe ta uli. Onyole shata omusakhulu uli ata neba saa 1, saa 2 tsieshilo. Alitsa olinjilanga. Nimwikhale ninaye nimusungane, nomba omushere ulia, kamba indi Angaje yakholanga ario. Yakholanga ario. Shirunji niye uletsanga okhuba mulala yenyene okhurula mubana befu okhulesia ekura. Sikabele kario mbana? Kabele kario mbana? Ndenya khubola endi, abandu basinjila karibu 40 mumalaba, sikali kario? Abapara bari aundi abasho khubere obubi. Oba tobo basinjilayo abandu saba. Ebusonje wenyuma eyi babeleyo abandu barano. Ne Bushu khubere bane. Balena batiti? Sikhuli abasho? Ne nikhwamua khuri ni Shirunji, ata khusinjila bane, sikhulopile ekura Shirunji? Echallenge ibere iri nana Mheshimiwa Shirunji. Ne khandi walimanya. Notsia Ebutoba abandu basinjilile ekura, Abatoba basinjila nabashu. Abashu basinjila khandi nabashu bakhola shina? Basinjila. Na abandu bene abo bosi ata Ebusonje balabongosa ni shina? Nabashu. Abashu bene abo bosi barulila mumakhono ka wina? Ka Shirunji. Mulilakho sena? Abandu bali nabo Abashu barulila mumakhono ka wina? Ka Shirunji. Bali nende omwalimu Andanje barulila mumakhono ka wina? Ka Shirunji. Notsia khumushu wefu wina ulia, Shimaga, wina bamwongosa barulila mumakhono ka wina? Ka Shirunji. Abandu bene abo nende Shirunji, wina omuchesi? Numuyanza ekura yino, mulina wanje uno, khwarula naye ale sana. Uno, nindekha uno mba ndalushe. Nende miaka chiendimo chino, isikasie tsa chibili ivuka 80. Sima nindalushe. Khutinye tsa khurio. Khutinye tsa khurio. Khukhaba abandu, mundu nochenda, mundu mulala, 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 bakhunyala nonyola abandu banyene 10, 10, 10. Shirunji salatsia. Papa so, olatsia tsa subuhi. Asante. Nelson Shirunji Taliti abe omubunge wefu 2025, nibalanganga by election. Mulembe khandi? Mulemana nako? Kho khandi amusalanga tsa ata enywe abashere nende abasakhulu, chenda khuchende nende vijana bano, khwakikisha khuri Mheshimiwa Nelson Shirunji Taliti alakhuleranga amaendeleo mushikhowa shefu sheMalaba. Khulemananga? Hawa wamama vile unawaona hivi ni wapiga kura. Wamama wakikushika mkono, huwa hawarudi nyuma. Si ndio wamama? Shilunji oye! Shilunji oye! Olola tsa bashere bano bakhutire. Hawa wamama katikati yao kuna wajane. Si kuna wajane? Si kuna wale watoto ambao wamezaa pia watoto wamewaachia nyumbani? Sasa mheshimiwa, mimi naomba wakati unatafuta kura pia ukiingia usiwache hao. Vijana wamekuwa hapa wakaomba ruhusa, lakini wamesema wanarudi mheshimiwa. Kwa hivyo vijana wako nyuma yako. Licha ya maendeleo ya teknolojia na mabadiliko ya kijamii, mila zimeendelea kuwa nguzo muhimu inayounganisha watu wanaozungumza lugha moja, wenye tabia na maadili yanayofanana. Teknolojia haijafuta kabisa mila, bali imewezesha watu kuziwasilisha na kuziendeleza kwa njia mpya. Jamii mbalimbali zimeendelea kuenzi na kulinda mila zao ili zisipotee. Kuna umuhimu mkubwa kwa vizazi vya sasa na vijavyo kuelimishwa kuhusu mila hizo ili kuhakikisha zinadumu kwa muda mrefu. Burudi Elvis, kaunti ya Kakamega. Aundi khali mungo njenje, khamalile bakasa njenje. Bana befu nenya khumusungile likhuwa lio, omwana wefu ngo uno wakhetsa, alenyanga okhutsia okhutema eshisala shali shia Lumbasi, shali shia Mumia Nabongo.